Мин бүгүн эһиэхэ томат сиэмэтин хайдах олордор туһунан кэпсиэҕим. Билигин бу хаамай бириэмэтэ буолан турар. Томат олордуу кулун тутар аҕыс күнүттэн саҕалаан 15 чыһылаҕа дылы. Мин буоллаҕына хаамай сөбүлүүрүм уруккаттан быһа олордорум ити джина баар. Аһа буоллаҕына үчүгдүк көрдөххүнэ өлгөм элбэх буолар. Уонна буоллаҕына наһаа хаппырыыһа суох, иһирдьэ да үүнүөн сөп, таһырдьа да үүнүөн сөп. Уонна бу кэнникилэртэн бу взрыв үчүгэй аһа элбэх уонна ас туга аһа эттээх. Уута хаараҕайа. Уонна бу туох золотой дождь ити араҥас астаах ити наһаа элбэх аһы таһаарар уонна аһа туох баай буолар. Уута хаара суох эттээх баай буолар. Томат сиэмэтин олордорго буору хайдах оҥорору көрдөрүөҕүм. Манна мин эрдэттэн ити бэлэмнииргэр марганцовка эмиэ кутуоххун сөп. Марганцовканан эбэтэр олох иппити кипятогунан кутуоххун сөп буоргун. Аха, эрдэһэ. Онтон хорох дьоннор булааны били духовкаҕа уган ылаллар. Ура бу перегнойум икки чаас чааһын ылар буоллахпына, онно бу 4-5 сыл хыппыт эргэ тугу опилканы мас көөбүлүн кутабын сөп. Бу маны биир чааһын кутабын. Мантыкам икки чаас буоллаҕына кини биир чааһын кутабын сөп. Өрүс кумаҕыттан ну ыһылай биэс чааһы кутабын. Той этаххына буор кытаанах буолбатын диэн, уонна буоллаҕына сииктээх буоллун диэн, сымнаҕас буоллун диэн эбэн биэрэбит. Эрдэ бэлэмниибит буору сөп, сиэмэбитин ордуохпут инники күҥҥэ. Манна мин туох ыһабын? Бу готовай туохтар стимулятор роста диэннэр бааллар һэ. Олортон манна буорга ыһан бэлэмнээн кэбиһэбин эрдэттэн. Онтон буоллаҕына бу сиэмэбитин аны хайыыбыт, бэлэмниибит. Сиэмэ холобур манна туох ыарыылаах ыйын кэлиэн сөп, үөннээх ыйын буолуон сөп. Ол иһин ону обработкалыыр гына бу марганцовка суураһынаһыныгар туруорабыт. Убаҕас гына оҥордохпутуна кинини хүрбэ чааска дылы туруоруохпутун сөп. Хойуу гына оҥорон бараммыт киниэхэ хүрбэ мүнүүтэ тутан бараммыт ылан сууйан бараммыт олордубут. Хайаат да һууйаҕын холобо хойуу буоллаҕына строчка оҥоробут. Онно манна дьэ маннык биир сантиметр дириҥнээх буолар сөп. Онтон сиэмэ икки ардыта буоллаҕына биир эбэтэр нуһалай 5 сантиметр буолуон сөп. Маннык олордобут. Биһи уллаах олох аҥардас томаты билигин бу 2000 иэмэни ыһааччыбыт. Маннык хапабыт. Баттыы түһэбит. Били манна халгын хаалыы уохтаах. Халгын хаалан хааллаҕына сиэмэн һытыйан тахсыан сөп. Маннык. Уонна улаа бу манна эмиэ туохтаах удобрениелаах уу. Маннык кутан кэбиһэбит. Уонна халапаанынан бүрүйэн баран халаас сиргэ ууран кэбиһэбит.